Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg, hmo no kuv rov qab npaj tau ib zaj dab neeg luv luv, zaj no hais muaj lub npe hais tias tub ntsuag mus nuv ntses nram hav dej, rau peb mloog sawv daws rov qab soj qab mloog mus seb yuav zoo li cas nawb. Ntuj thaum ub muaj ib tug tub ntsuag, niam txiv yug tau nws, ces nws muaj 3 xyoos xwb ces niam txiv tuag tag lawm lauj. Ces nws nrog tej kwv tej tij nyob los luag tsis yuav li ces luag cem cem, ces luag coj mus zov qaib rau puag tom tej teb xwb. Ces lam nyob nrog tej tsiaj nyob loj xwb. Ces tsis muaj neeg hlub lauj, tsis muaj neeg hlub ces nws loj zuj zus ces nws paub caum tej hlob mus nuv ntses rau ub rau no, ces nws mus nuv ntses rau puag nram tej hav dej. Dej tob los nws tsis paub, dej ntiav los nws tsis paub, ces nws mus. Ces niaj hnub mus nuv ntses nqa ib tug nyuag npev, ces niaj hnub mus nuv ntses los ua rau nws noj. Thaum yau ces ua tsis tau tsev ces nws mus txog twg tshaib plab ces nws nuv tau ib tug ob tug ntses los nws muab ci noj, rauv taws ci noj ntawm tej. Ces ua li ntawd ua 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 ces nws loj muaj 15 xyoos lawm ces nws tiav hluas nraug lawm los nws txom txom nyem lauj. Ces nws los ua tau ib lub nyuag khaub tsev me me nyob. Ces los nyob hauv zos luag tsis kam ces los mus ua ib lub tsev rau puag nram luag tej teb nyob ces kom tau luag, kom txhob mus rau tom tej hav zoov loj loj xwb. Ces nws nyob los mus nyob puag nram Hmoob daim qub teb ces mus ua ib lub nyuag tsev me me nyob ces nws mus nyob nrad ces niaj hnub mus nuv ntses. Niaj tag kis mus nuv ntses los noj coj los ci noj coj los hau noj. Ces nws loj lawm ces nws mus ua luag tej zog, ua liaj ua teb, mus txiav taws coj mus pauv mov noj, pauv txhuv coj los ua noj. Ces nws mus nuv ntses puag nram ib lub pas dej. Tus dej ntawd mas loj loj ces muaj ib lub pas tawg teeg tob tob ces nws niaj hnub niaj hnub mus, niaj tag kis mus nuv ntses ntawd lauj. Ces nuv nuv ntses ces nws nuv nuv tau ntses coob coob ces nws niaj hnub mus nuv los ua noj. Ces txawm muaj ib hmos twb yuav tsaus ntuj, lub hnub tiaj lias rau puag tim npoo ntuj ces nws mus txog nram hav dej ces ntses twb dhia zom zaws dawb vog. Ces twb yuav tsaus ntuj ces nws txawm tias, Yog yuav tsaus ntuj li no thiab kuv los zoo nkaus tshaib tshaib plab thiab ces lam nuv ntawm lub qab pas dej no lauj, lam nuv ntawm no seb puas tau ib ob tug tso coj mus ua hmo tso tsaus ntuj lawm ces nim no tag kis kuv mam li rov qab tuaj. Ces nws nuv tau ib nyuag qhov me me xwb ces nws txawm xav tias txhia niaj txhia hmo mas nws los tsev ces nws kwv nws tus npev ntawd los tsev lawm. Ces hmo ntawd ces nws txawm tias, Tsis tau ntses coob li ces ua li no lauj, kuv muab kuv tus npev chob cua nab tso, muab caws cia rau ntawm hav dej no seb tsaus ntuj lawm puas muaj ntses loj tuaj noj, tag kis seb puas laib ib tug coj los mus ua tshais lauj. Ces nws muab caws rau ntawm lub qab pas dej ntawd. Ces nws los tsev ces nws los ua hmo noj tag ces nws pw ces tag kis qaib qua, ces nws sawv los ua tshais ua tau mov tag ces nws rov qab mus txog puag nram lub pas dej loj loj, lub qab pas dej nws tus npev nrad. Ces nws mus rub nws tus npev ua cas daig hauv khov kho lawm nws rub tsis tau li, rub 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 los rub tsis tau. Ces nws mus nyob ntawm ntug dej ntawd zov lauj, nws mus nyob ntawm ntug dej zov ces nws txawm muab rab riam txua tau ib tug ntoo li tus kuam, ces nws txawm khov kuam hais tias, Yog hais tias kuv tus npev mag tau ntses lawm, ntses loj es mus rig khaub lawm no ces kom ob sab ntxeev. Ho yog hais tias kuv tus npev no mus daig khaub xwb ces kom ob sab khwb. Ho yog hais tias ntses nab muab coj mus rig rau ub rau no lawm, daig lawm, nws dim lawm no ces kom sab khwb sab qos, sab khwb sab ntxeev no ces nws pheej ntaus kuam nyob nyuj nyes ntawd ces nws pheej hais li ntawd, nws pheej ntaus pheej hais li ntawd ces ntaus ntaus ua cas tseem ntxoov nyos ntawm nws ib sab, nws tsa loo taub hau ntsia ua cas tawm ob tug hluas nkauj taug taug ntug dej pem los. Ib tug mas tseem me, ntshe kab hais tias muaj li tsib rau xyoo ntawd, ib tug mas yeej tiav kiag hluas nkauj rog lawm. Ces tus ntxhais hnav daim tiab dawb dawb thiab hnav ib lub tsho txaij ntsuab tsawv ntoo ib lub kaus mom liab liab los txog ntawd, nkawd ob niam laus niam hluas ntawd los txog ntawd. Ces tus niam laus, tus loj zog ntawd txawm hais tias, Ab leej nus, kuv txiv cas nag hmo kuv txiv mus tsham zoov no, xyov yog kuv txiv nqes tau dab tsi mob kuv txiv sab qab caj pas li no, kuv xav tuaj thov koj mus pab khov kuam saib seb yog tim li cas. Kuv twb tsis txawj khov kuam es, yog koj yuav thov cov neeg khov kuam no ces koj lawm pem zos. Pem zos mas pem zos loj mas muaj cov neeg txawj neeb es thiaj paub khov kuam. Ho kuv ces kuv twb tsis paub khov kuam li los mas. Ab leej nus, luag teb luag chaw coob coob kawg tab sis kuv twb tsis paub, kuv paub koj ces thov koj thiab los mas. Thov koj es koj ho mus pab saib thiab es seb yog zoo li cas cas. Kuv txiv es mob mob caj pas li, kuv txiv sawv tsis taus li, es noj tsis taus mov li. Thov koj mus, koj mus saib seb yog li cas no ces yog kuv txiv zoo es koj saib raug kuv txiv zoo lawm no ces kuv tsis pub koj tu siab. Ab, tsis mus, kuv tsis paub ces tsis mus, hais li cas los tsis mus li lauj. Ces thov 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 thov, ob tug ntawd los pheej thov tas zog thiab. Ces thov thov ces nws tias, Yog neb hais li ntawd los yuav mus los cia mus, ua yuav mus, yuav mus qhov twg mus thiaj tshwm nej? Nej lub zos nyob qhov twg? Peb lub zos ces nyob qhov nyuag ntawd xwb los mas, mus ntawm nim no sab tim no kuv mam li qhia koj. Ces cov me hla dej nram qhov ntiav ntiav rau sab tid, ces nws muab nws tus npev txhos rau ntawd, rub tsis tau ces txhos rau ntawd. Ces nws mus txog hauv, mus txog tim ntug dej sab tid ces nws tias, ob tug ntawd hais tias, Ab leej nus, no tsis tau txog wb zos tab sis koj nim no qi muag es wb mam li coj koj mus peb thiaj txog sai, ho yog peb mus ko taw li no xwb ces yuav txog qeeb. Ces mob mob, kuv txiv mob mob li yuav tos puas taus, ces koj qi muag. Ces nws txawm qi muag ces nkawd tuav nws ob sab tes ces nws txawm qi muag no cas nws rua loo qhov muag no tshwm plaws rau lawv lub zos. Ces nws tsis paub txog hais tias yog zaj thiab lauj no na. Ces nws mus nyob nyob ces nws mus saib tag ua cas ho muaj ib txoj xov kaum los saum lawv lub ru tsev los nkag rau hauv nws txiv lub qhov ncauj. Ces nws hais tias kom tus txiv zaj laug ntawd rua ncauj nws saib no ces rua ncauj ua ciav nws saib yog nws tus npev ces nws txawm hais li no, Ab, tus muam, koj mus nrhiav tau kom tau ob tug tswm ciab thiab koj mus nrhiav ob tug nim no ob lub paj ntoos thiab koj mus nrhiav ob lub hauv nej teb chaws no mas xyov yog hu li cas, ho peb teb chaws saud mas nrhiav kom tau ob lub qwj los rau kuv. Tias mam mus nrhiav no ces lawv mus nrhiav tau los ces tias muab tso rau ib lub phaj, tso tso rau ib lub phaj, muab ob tug tswm ciab no taws rau sab tod, ho muab ob lub qwj no tso sab tom no, muab cov paj txhos nruab nrab, kuv mam li ua rau zoo xwb los mas. Ces nws tsis qhia thiab. Ua tau los ces tias, hais li no na, nej taws kom tag lawm nraum zoov na, nej taws kom tag lawm nraud, tseg kuv ib leeg nyob xwb tso, ib ntsis kuv ua thiaj li na. Ces ua li los ua li no ces lawv tawm tag los rau nraum zoov no lauj. Tawm tag ces nws ua txuj txheev khawv koob li ub li no, ces nws twb tsis paub ces nws muab nws tus kuam ntoo ntawd coj mus ntaus hauv. Ces nws ua txuj ntaus kuam li ub li no, ntaus kuam tag, ces kom yawm txiv ntawd rua qhov ncauj nws saib. Ces rua qhov ncauj saib ces nws cev tes mus dawj tus npev ntawd ces daig puag tom caj pas, ces dawj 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 laib ces nws ntaus kuam ces nws hais tias, kom yog hais tias kuv yuav kho tau tus yawm txiv no zoo ces kom sab qhib sab khwb. Ces nws ntaus kuam ces sab qhib sab khwb tiag lauj. Ces nws, yawm txiv los tsis ntshai, zoo xwb, ib ntsis no ces nyaj yuav zoo lawm. Ces nws muab tus npev txiav hlais txoj hlua ntsaws hnab tsho. Ces nws tawm los ces nws txawm tias, zoo lawm, kuv ua khawv koob rau ces zoo lawm, neb nrhiav ib txog niag hlua rau kuv tso kuv khi koj txiv tes xwb ces zoo, tsis ntshai os. Hnub puav no ces koj txiv qhov ncauj zoo ces noj tau mov, koj txiv lub qa zoo ces noj tau mov. Ces lawv ob tug ntxhais ntawd ces rov qab muab nws xa los, ces xa los txog saum no ces ua cas nws rov qab los tsev ces nws los nyob nyob tau peb hnub ntawd xwb ces ua cas tus ntxhais ntawd rov qab taug kev tuaj. Taug kev tuaj ces tuaj ncaj qha tuaj rau nws lub tsev ces nws ntshai thiab lauj, ces nws khiav nkaum ces tus ntxhais ntawd hu hu nws tias, koj tawm los kuv muaj lus nrog koj tham. Ces xav tias tsam tsis zaj laug tsis zoo tuag lawm ces xyov yog ua cas no ces nws ntshai ntshai ces nws tawm los. Ab tus muam, kuv twb tuaj kho koj txiv tsis zoo, koj ho yuav kom kuv nrog koj tham, tham dab tsi? Ab tus nus ne, hais no rau koj, tau peb hnub peb plaub hnub no ces kuv txiv noj tau mov lawm, kuv txiv lub caj pas zoo tsis muaj qhov mob lawm ces zoo lawm ces kuv txiv hais li no na, kom kuv tuaj tos koj mus no, kuv txiv muaj lus nrog koj tham. Ces kuv thiaj li tuaj. Yog li ntawd ces mus los mus ces thiaj mus. Ces mus txog pob nram pas dej ces tus ntxhais zaj ntawd thiaj qhia tias, txiv nraug ntsuag, koj yog txiv nraug ntsuag es koj txom txom nyem, peb tsis yog leej tib neeg li koj na, es koj txhob ntshai. Peb yog ib haiv neeg nyob rau qab thu dej, es kuv txiv tsis zoo li thaum koj kho na, kuv txiv caj pas zoo ces kuv txiv txawv txawv lawm. Yog peb haiv neeg ces zoo ib yam li peb lawm. Ab tus muam, nej haiv neeg zoo ib yam li nej, twb zoo li nej ne, twb zoo ib yam li peb thiab ne. Ab tus nus, kuv qhia rau koj na, kuv tuaj no mas kuv siv tag nrho kuv cov khawv koob thiab kuv txiv siv kuv txiv cov khawv koob kuv thiaj li zoo ib yam li nej. Ho thaum kuv thim kuv cov khawv koob tag lawm ces kuv tsis zoo li nej lawm na. Ces ob tug sib cav ces tsis ntseeg thiab lauj. Ces yog li ntawd ces ua no koj puas xav pom? Xav tiag, yog koj hais tias nej tsis yog peb zoo li peb no, seb nej ho zoo li cas, koj txiv los yeej zoo ib yam li peb no thiab, koj los yeej zoo ib yam li peb no thiab, tus muam ua cas koj yuav hais li koj? Ces nws hais tias yog li ntawd koj tsis ntseeg koj nyob qhov no saib na, tab sis koj txhob ceeb koj txhob ntshai koj txhob khiav rov qab na, kuv yuav tos koj mus rau kuv txiv muaj lus nrog koj tham, tab sis kuv ua kom koj txhob ceeb txhob ntshai xwb. Nws thiaj txia kiag ua tus zaj ces ntaug leev los mus ces nws thiaj rov qab txog ntua ntawm ntug pas dej thiaj rov qab ua kiag tus hluas nkauj dua. Peb yog cov neeg no, ces nim no peb tsis yog nej cov neeg na, Peb tsis yog neeg yaj ceeb, peb yog neeg nyob nim no nruab yeeb xwb. Txawm li cas los yeej tsis ntshai. Ces thiaj muab nws tos mus rov qab mus lauj. Ces npaj ntawd ces thiaj tias, Yog li ntawd ces koj qi muag na, kuv tuav koj tes, koj qi muag kuv yuav coj koj nqis mus ntawd. Peb lub qhov rooj yog lub no. Peb muaj ib lub qhov rooj nyob sab nraud, sab roob no sab nraud, tab lub qhov rooj nraud peb tsis tshua tawm, lub nraud peb ua lub qhov rooj nraud lub me me xwb. Lub no ces peb lub qhov rooj txuas peb tawm mus tawm los thiab nrhiav noj nrhiav haus ces peb thiaj ua lub loj loj dav dav li no. Ces tej nim no nej tej zaub tej tsiaj nej tuaj nqa nqa mus ua zaub ntawd tej ntses ntawd ces yog peb cov qaib cov npua thiab peb tej niag tsiaj xwb. Ces nim no thiaj rov qab mus txog ces ua cas lawv txiv tsis thooj qub lawm ces nim no thiaj los hais rau nws, Me tub ntsuag, koj tuaj cawm tau kuv lawm, tuaj kho tau kuv, ua koj yuav yuav dab tsi thiab dab tsi ces koj hais rau kuv. Ces tub ntsuag hais tias, Kuv nyob yaj ceeb kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem xwb ces kuv tsis muaj niam muaj txiv ces kuv tsis paub hais tias yam dab tsi yuav zoo thiab yuav coj mus pab tau kuv lub neej. Ces kuv tsis yuav, kuv rov qab mus tsuav koj zoo lawm xwb ces rov qab mus lwm hnub kuv mus xav tau yog hais tias kuv yuav yam twg no los kuv mam li tuaj hais koj. Xav tau kev pab dab tsi los kuv mam tuaj hais koj. Ces tus zaj txwg zaj laug ntawd thiaj qhia tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, yog li ntawd ces koj mus na, koj mus thaum twg koj xav tau dab tsi no ces koj tuaj nyob saum peb lub ntug qhov rooj saud, koj tuaj hais saud xwb ces kuv yeej hnov rau peb yeeb ceeb no lawm. Nim no koj tham ces peb yeej hnov lawm, es koj xav tau dab tsi no los koj tuaj hais kuv mam li muab tuaj rau koj. Ces nws rov qab los lauj, lawv muab nws xa rov qab los, ua mov noj tag ces lawv muab nws xa rov qab los, tawm rov los. Ces tawm los txog saum yaj no ces tus ntxhais thiaj hais tias, Txiv nraug ntsuag, koj tuaj cawm tau kuv txiv lawm. Kuv txiv yuav muab nyiaj muab kub rau koj tab sis kuv txiv tsis tau muab ne, tsis tau zoo sij hawm es kuv txiv tsis tau muab rau koj. Thaum twg koj xav toob kas nyiaj kub koj tuaj hais kuv txiv thiaj mam muab rau koj, mas seb koj xav yuav dab tsi. Ces ntsuag thiaj hais tias, Nim no zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm, kuv tsis yuav ne, dab tsi los kuv tsis yuav, nyiaj kub los kuv tsis yuav. Kuv xav tau ib lub tsev thiab kuv xav tau ib lub nim no pas dej kom muaj zaub tas mus lub neej kom kuv noj thawm niaj thawm xyoo, thiab kuv xav tau ib lub liaj xwb. Ces koj mus hais rau koj txiv kuv xav tau li ntawd xwb. Koj xav tau li ntawd los lwm hnub yog koj yuav tuaj ces kuv mam rov qab tuaj coj koj, koj mam mus hais rau kuv txiv na. Koj hais rau kuv ces kuv mus hais kuv txiv tsis ntseeg. Ces nws rov los lawm lauj, nws rov qab los nws los tau peb hnub nws los xav. Ces nws los xav xav ces nws tias, Txom nyem tag npaum li no, yog nim no zaj txwg zaj laug muab nyiaj thiab kub no ua nyiaj thiab kub zoo li cas, yus laus li no hlob luaj li no tsis tau pom nyiaj pom kub es zoo li cas ne? Nyiaj es ua yog nws tawv tawv los yog nws muag muag ne, zoo li cas tiag? Kub no ua yog kub kub los yog yuav zoo li cas mas tsis tau pom. Yog zaj txwg zaj laug kam no xav nqa ib qho coj los saib. Nws xav li ntawd ces nim no nws mus txog nram pas dej nws rov qab mus nuv ntses. Nws tseem seev tias, Nyiaj thiab kub zoo li cas cas tsis pom li ne, cas hnub i tsis nco qab tias kom txiv zaj laug muab ib qho kub kuv saib zoo li cas ne? Ces nws xav li ntawd xwb na ces txiv txwg zaj laug nyob yeeb ceeb ces luag twb paub lawm ces, Ob, me tub, yog yuav nyiaj yuav kub no ces tag kis kom me ntxhais Nkauj Ntxawm mus tos ntsuag tuaj, muab nyiaj muab kub rau ntsuag. Ces tag kis ces ntxhais Nkauj Ntxawm rov qab tuaj lauj. Ces nkawd sib tham sib tham mus txog nram hav dej ces ntsia ntxhais Nkauj Ntxawm zoo nkauj kawg thiab lauj. Ces nws xav xav ib chim nws tias, Ab, yog li ntawd no kuv sim taij kom xeev laus muab xeev laus tus ntxhais rau kuv thiab, xeev laus puas kam. Yog xeev laus kam xeev laus tus ntxhais rau kuv ces kuv txom nyem los xeev laus yeej, zaj txwg zaj laug yeej yuav pab xwb los mas. Kuv yog nws tus vauv lawm ces kuv txom nyem los nws yeej yuav pab kuv xwb los mas. Li ntawd mas ntshe ua yus yawm txiv lawm mas thiaj li yuav pab ntev mas yus thiaj yuav muaj. Ces nws txawm hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, ntxhais Nkauj Ntxawm hais tias, Ab, ntxhais Nkauj Ntxawm, yog kuv taij kom koj txiv muab koj rau kuv no koj txiv puas yuav kam ne? Ntxhais Nkauj Ntxawm tias, Koj sim lam mus taij mas, koj mus taij seb kuv txiv ho hais li cas mas. Ua yog kuv taij koj txiv kam no koj puas kam yuav kuv? Yog kuv txiv muab kuv rau koj lawm ces kawg yuav xwb las a. Ces thiaj mus taij xeev laus lauj, mus taij txiv huab tais zaj lauj, mus taij ces, Huab tais zaj, nyiaj kub los kuv tsis yuav, kuv xav yuav koj tus ntxhais Nkauj Ntxawm ua koj puas yuav kam rau kuv? Kuv yog txiv nraug ntsuag xwb, kuv txom txom nyem, kuv xav yuav koj tus ntxhais Nkauj Ntxawm mus pab kuv, mus tu kuv vaj kuv tsev, mus txhawb kuv lub neej. Ces txiv huab tais tias, Yog koj yuav kuv ntxhais Nkauj Ntxawm mas tau kawg na, ua li tau kawg, tab sis cia nim no wb sib ntsuas zog seb koj yeej los yog kuv yeej. Yog hais tias koj swb kuv ces kuv luj nyiaj luj kub rau koj xwb. Ho yog hais tias kuv swb koj no ces kuv muab kuv ntxhais Nkauj Ntxawm rau koj na. Tab sis mas luag tej twv mas luag sib kom txuj sib twv mas luag twv txog peb zaug na, ho kuv yog zaj txwg zaj laug mas kuv tsis muaj txog ob zaug peb zaug na, kuv muaj tib zaug xwb. Koj yeej kiag ces kuv muab xwb, ho yog kuv yeej kiag ces kuv luj nyiaj luj kub rau koj xwb na. Yog li ntawd los ua li los ua li lauj no ces ntsuag hais tias, Yog niag tub ntsuag xwb, neeg yaj ceeb xwb, yus twb tsis paub luag txuj, xyov yuav ua li cas thiaj yeej lauj. Yog li ces hmo no tsaus ntuj lawm ces koj pw nrog peb pw, pw ib hmos tag kis sawv ntxov tso wb mam li sib tw txuj seb leej twg txuj loj dua twg twg. Yog koj yeej kuv no ces koj li coj kuv tus ntxhais Ntxawm mus, yog koj tsis yeej kuv ces kuv luj nyiaj luj kub rau koj, koj nqa mus xwb. Ua li los ua li. Mus pw ces tag kis yuav kaj ntug qaib qua qua ces ntxhais Nkauj Ntxawm sawv los hais tias, los ua tshais. Ua tshais ces ntsuag sawv los ces txiv zaj txwg zaj laug tsis tau sawv ces ntxhais Nkauj Ntxawm hais rau ntsuag tias, Ab ntsuag, kuv txiv hais li ntawd ces tsam koj tsis muaj txuj ces cia kuv muab kuv sab nrhoob rau koj rau lauj. Ua li ntawd tab sis koj txiv hais li ntawd yuav kom txuj dab tsi ne? Ab ntsuag, kuv txiv hais li ntawd kom txuj ces nej neeg yaj ceeb mas nej tsis paub, peb teb chaws no ces peb neeg yeeb ceeb no ces yog kom txuj no ces ib ces kuv txiv neb sib ntaus, ob tuaj ces kuv txiv hais koj twv xwb las. Ub, yog li ntawd ne ib tsam kuv tsis muaj txuj, kuv tsis yeej koj txiv ne. Tsis ntshai, tag kis seb kuv txiv yuav hais li cas rau koj no ces kuv mam ntxhi rau koj, kuv nyob ze ze ces kuv mam ntxhi rau koj. Kaj ntug ces noj tshais tag ces xeev laus tias, Ua no na ntsuag na, yog koj yuav yuav kuv ntxhais Nkauj Ntxawm ces cia wb sib kom txuj tso. Kuv hais yog hais tias koj twv raug no ces koj coj kuv ntxhais Nkauj Ntxawm mus, koj twv tsis raug ces kuv luj nyiaj luj kub rau koj, kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm kuv yuav tsis pub rau koj na. Ua li ntawd ces Xeev Laus huab tais zaj noj mov tag, zaj txwg zaj laug noj mov tiav tag ntsaig tag ces zaj txwg zaj laug txawm hais li no, yog li ntawd ces wb kom txuj tau los as? Ntsuag tias, kom tau lauj, noj mov tiav tas li no lawm ces kuv los maj thiab tsis muaj leej twg saib qaib saib npua thiab ces kom txuj seb kom txuj li cas no ces hais tuaj lauj. Hais tuaj tsa twv seb, sib kom txuj seb kuv puas yeej koj, tias tsis yeej ces kuv yuav maj rov qab mus saib tsiaj saib txhuv thiab. Ces ua li ntawd los ua li ntawd los mas. Ces thiaj huab tais zaj thiaj hais tias, Ntsuag, yog li ntawd no koj nim no mloog zoo zoo na, koj mloog zoo zoo, kuv hais tib lwm xwb os, kuv hais ib lwm tib lwm xwb ces koj twv raug, ces raug kiag, koj twv tsis raug ces nim no tej zaum koj yuav tsis tau kuv tus ntxhais nkauj ntxawm na. Ua li los ua li los mas no ces thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Ua Ntsuag, yog li ntawd nej saum yaj siv nyiaj, hauv peb yeeb no siv kub, ua yog li ne, nej nqa peb li kub mus txog saum nej ua zoo li cas, peb nqa nej li nyiaj txog hauv no zoo li cas no ces Ntsuag thiaj tsis paub. Ntsuag xav ib pliag ces Ntsuag thiaj tias, Ob, txiv huab tais zaj na, nim no nej teb, nej yaj neeg yeeb ceeb no nej muab nim no nyiaj no ces yog peb kua muag iab kua muag daw. Ho peb muab nyiaj rau nej no ces yog nim no kub teg kub taws na. Ces Xeev Laus hais tias, Yog li ntawd ces koj yeej lawm ces muab ntxhais nkauj ntxawm rau koj, tso tu nra ntxhais nkauj ntxawm nej mus tsev no ces lawv tu nra ces thiaj tau ntxhais nkauj ntxawm ces Ntsuag thiaj coj ntxhais nkauj ntxawm los nyob. Ces Xeev Laus muab nyiaj muab kub ntau ntau rau nkawd, txiv huab tais zaj muab nyiaj muab kub ntau ntau rau nkawd lauj, ces nkawd nqa los txog saum yaj ceeb no ces tib co pob zeb xwb. Ces nkawd muab cov pob zeb ntawd coj mus muag ces nkawd laib nyiaj ntau ntau, ces nkawd coj los ua neej muaj muaj rau lub ntiaj teb no ces Ntsuag thiaj li muaj poj niam nrog luag muaj poj niam ces Ntsuag thiaj paub txog txoj kev txom nyem thiaj paub txog txoj kev mus ua luag zog. Ces nim no leej twg yog muaj niam muaj txiv ces luag tsis paub txog txoj kev mus ua luag dag luag zog. Leej twg tsis muaj niam muaj txiv paub txog txoj kev txom nyem txoj kev hais tias yus tsis tau noj tsis tau hnav los mus txog rau txoj kev kub kev ntaiv, los mus txog lub hwm nrog li ub li no, tus no thiaj yog tus neeg paub qab paub hau. Ib txhia txawm laus npaum cas los luag paub tsis txog, luag tsis yog tub ntsoj tub ntsuag ces luag paub tsis txog. Luag niam txiv muaj ces luag txhawb peev xwm na. Ntsuag niam ntsuag txiv tsis muaj txom txom nyem ces luag txhawb peev xwm, ces peev xwm no mas yog niam thiab txiv yug tau yus muab tes muab taw rau yus, yus xav tau noj yus mam mus khwv, yus xav tau nyiaj yus mam mus ua dag ua zog, yus mus khwv nyiaj khwv txiaj. Ces nim no ib txhia hais tias luag muaj peev xwm no luag ces twb tsis paub, ib txhia ho hais tias muaj peev xwm no twb tsis paub ces yog mus li no. Peev xwm ces yog luag niam luag txiv muaj nyiaj muaj txiaj txhawb luag lub neej, ces luag tsis nco qab khwv ces luag twb zoo. Muab nyiaj muab txiaj coj mus nplawm luag, ces luag tuaj ua vaj ua tsev, mus ntiav luag ua vaj ua tsev ces luag hais tias tej laus muaj peev xwm. Ntsuag tsis muaj niam muaj txiv ces Ntsuag thiaj hais tias tej laus muab peev xwm, muab tes muab taw rau Ntsuag xwb. Ces Ntsuag thiaj li xav tau tsev zoo, xav tau noj tau hnav ces yus mus khwv xwb, yus tsis muaj nyiaj mus yuav. Ces zaj dab neeg no tag li no lawm na.